Имамасул бо биххи. Жанисан чараб къавмал къо ккедал риххун ана. ЦӀадаса ХӀамзат. Хунзахъ халабазе гӀурус аскарал унел ругилан рагӀидал, багвалазул ва гӀахьвалазул данде гьабураб аскарги бачун, имам къватӀиве вахъана. ГӀесдерил кулабахъ мунапикъзабазул гъоркьелги батун, кутакаб рагъ ккана. Хвалиего имамасул аскаралда рачӀарал рагъухъаби рихха хочана ва гьениб бо биххана. Имамасе гьеб цӀакъ захӀмалъана. Гьес КӀкӀаратӀа росдада аскӀоб Зоно абулеб бакӀалда цӀияб бо данделъизегӀан 20 къо бана. Цадахъ хутӀарал бахӀарзалги данде гьарун, Шамилица имам Сафадиясул рагӀаби рикӀкӀана. РитӀухълъи батичӀони, дуца ургъел тӀамун те тӀад вугев Аллагьасде, зобал ракьа рижарав, цӀадул цунтур кквеялда дин кквей релълъун бугелъул кире арал диналъул гъалбацӀалгун бахӀарзал. Цинги данделъаразда цебе имамас гьадинаб кӀалъай гьабуна: Я, хириял гӀалимзаби, бахӀарзал! Гьаб динги гъазаватги цохӀо дида хасаб жо гуро, киналго бусурбабазда тӀадаб буго. Нужеда щиб ракӀалда бугеб? Гьаб захӀмалъи-къварилъиялдаса рахӀатги гъазават гьабиялдаса рокъор гӀодор чӀейги тӀаса бищулелъун ратани, нуж гьанжего рокъо-рокъоре тӀад русса. Дицаги шаргӀалъ гьукъараб жоялдаса дунго цӀунизе гӀамал гьабил, – ян. Цо-цояз абулеб букӀана, АхӀмад-ханил кумекалдалъун гӀурусазулгун рекъел гьабун лъикӀилан. Цогидаз, хасго гӀалимзабаз, Къуръан-хӀадисалъул далилалги рачун, гьаб хӀалалда нилъеда гъазават гьабизе тӀадаб бугилан абуна. Гьигьалъа ХӀажар дибирасги, КӀкӀаратӀа ГъалбацӀ дибирасги имамасул ракӀ батизабун, цо кӀалалъ гӀадин лъазабуна. Капурзабазеги мунапикъзабазеги нижедасан хвалчадул кьаби гурони щвезе гьечӀо. Нилъеца гьезда хвалил кьогӀлъи чӀамизабизе буго, – ян. Гьездаса вохиялъ имамасул ракьандаса цаби загьирлъана. Гьес абуна: Унго, Хандакъалъул гъазаваталда кӀиявго СагӀидида нужер релълъин, – ан. Хандакъалъул гъазават абулеб къокъаялъ Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ансариязда ва мугьажирзабазда гӀакълу дандбана. Ансариял МугӀазил СагӀидица ва ГӀибадатил СагӀидица нилъер хириясда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: хвалчадул кьаби гурони капурзабазе жодохъа щвезе гьечӀилан. Гьездаса вохиялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьумер гвангъун бачӀана. Гьеб гъазаваталда бусурбабиги бергьана.